Главный вопрос. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ волчу Дела шен да, кху чу даьхначарна веза дина хила долуш долу зуькарлонах хила долуш дела, ша дуьхьал долу кеман къайлах хила мел. Дала хьалха вайна вайна, Дала халкъе бакъонца дина кхайкхо вахийтина волчу Делан элчан Мухьаммад пайхамар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам. Цунна доьзалш, цуьнан асхьабаш, цуьнан дийнахой. Делан элчанах дӀахӀоттавелла веана вешан устазан гӀовс волчу Ӏовдина велийна. Делан элчан тӀера вахьа бохучу меттарчеран, эвлаяашна, устазашна, тӀерикъат дайшна. Делан элчанах Ӏовдин карахула Делан дуьхьа кху дуьнен чуьра эхарт вирзина, кху Абу-Бакар син цӀогӀа, Абу Язидан, Мухьаммадан, Ӏелин, Ӏиманин, Суфьяна, Назина, Янар, Сайд-Ӏалина. Царна Делан дуьхьа хӀорш вара царш болуш, церан стен тӀера эхарт дахьа синош, кегийча, баккхийча. Вешан дайшна, вежарна, йижарна, доьзалшна, цӀийнан охӀлашна, царна тӀера цара Дела къайла долчу орцанна, Делан элчанна, вешан устазашна гӀайба кхочуш, дуьнен чуьра эхарт дахьа синош массаршна а. Я АллахӀ, тхан эшнарг меттахӀоттадехьа, меттахӀоттар къобалдехьа, я АллахӀ, цунах мела бехьа. Хьайгара къинхетамца и мела цу Абу-Бакре, церан синошка дӀакъастадехьа. Хьалха дуьхьал баьхкина болу царна гечдехьа, АллахӀ, тӀедахкар ца долу тхуна гечдехьа. Мухьаммад умматах ду алий, тхо юьхьӀаьржа. Амин. Абдулла. آمين. الحمد لله. اللهم صل على الفاتحة. غير المغضوب. Нурид, Абдулхамид. Массо а эвлаяъ веза. Абу-Бакар бахьана. Амин. Вай кханенна доьлларг Джани Ширвани мусульманин цигахь хир ду. Лам пӀераскан де ду, маьркӀажа ламаз дина хӀокхара цу хене ваьлларг хьадогӀур ду вай. ХӀинца ламаз дина хӀокхара богӀург дийр ду. Абу-Бакари, уьш болуш берриге делахь, школе болуш ма, шу даим а берриге болуш, тахана болуш велосипедаш баьхна, велосипедаш. Ты уже засветился, парень. Гойтур волуш, Хусейн. Суна тӀе чӀогӀа ерзий хьо. Абу-Бакар, Дала декъал войла. Харон, Дала сагӀа къобал дойла. Дала къобал Время Ӏарби гирем. Алло, что сделали? لا إله إلا الله.